man perpulungen si erceda ate. Bas nangkih-nangkih matawari enda, teman senina Karo mergana, endam tuhu, tenah la erpudun. Khususna man bapa lebe bapa, Bapa Anto, berngi nderbih sengget kal kami ras permenndu, ikataken merga Purba Tanjung nari nina, tapi la kueteh kepe turang kami ban gelarna. Jadi nungkun-nungkun i bas pusuhku Tanjung nari merga Purba, bapa ngenca kueteh, bapa Anto ras Bapa Agus, la lit kueteh. Jadi, ise merga Purba Tanjung nari ateku. Jadi maka tuk teleponi berngi, erkata me enda bapa, Bapa Anto, bapandu berlaba lanai lit nakku nindu. Jadi enda kepeken bapa berita sakit la pernah begi kami. Bagi kata si arah lebe ndai, piga-piga wari teran sora, tapi bas wari sekalenda teran rupa nari nge pengen saita. E maka bagem bapa kam sintua, piga-piga bulan si enggo lewat bapa i kuta idialu Dibata. Tapi bas kematen la kepe kita metehsa. Jadi e maka kam bapa sehat kam, bapa kam nari ngenca. Bas penggurun bas Tanjung nari kami Karo mergana khususna. Jadi enda mpa pesehat kam, kam penggurun kami khususna Tanjung nari. Jadi man bibi, setengah-tengah jabu bi, kubegi ndai tambar segala tambar enggo itambarken. Tapi labo kepe ban tambar enda maka kepeken maka kita sehat. Jadi maka bibi, kubegi enda ka berita anak kam enggo tuk ku Dibata. Bandulah penggurunndu man Tuhan, aminna bapa gia enggo lawes. Tuk aku kam kuat. Tuk aku kam kuat ngadapi agi-agi kami turang kami. Jadi enda me kuakap bibi. Kami pe sengget nge enda bapa nadingken kami. Labo kam ngenca rikut si rate ceda. Khususna kami lebe keluarga si Tanjung nari bage pe sembuyak senina kami Karo mergana. Enda pe kuakap bibi. Sabar kam ngadapisa, erpengendeslah kam ku Dibata. Erpengendes ku manusia pasti kam kecewa. Jadi enda me kuakap bas kami nari, bas tegun kami Karo mergana. Selamat jalan Bapa, Bapa berlaba tahun 70 nari ras kita. Tapi enda me kepeken i bas wari sekalenda, kam lawes ndahi Bapa ku keringan Rajan Surga. Selamat jalan, selamat jalan. Bujur ras mejuah-juah kita kerina, bas kami nari Karo mergana nterem denga si nambahisa. Bujur. Ya, enda enggo seh tegun si pemeren lebe, erdandanken Perangin-angin Jinabun, erdandanken Perangin-angin Kuta Buluh. Arenda enggo sekali sempakata. Enda dah ko enggo kita jumpa jenda ras si pemeren. Benaken ko lebena. Ya, kam saja lebe tua ya. Perpulungen si mehamat. Perpulungen si paksana erceda ate. Tedis kami jenda i bas tegun si pemeren erkondangken Perangin-angin Jinabun, Perangin-angin Kuta Buluh. Jergeh kami jenda, Bapa Anto, Badi, ras permain kerina, ras kempu. Erdandanken enggo lawes anak si kelengi kami, Bapa Ami Purba Rebih. Enggo tadingkenna kita kerina enggo berkat iendahi Dibata. Ngorah kal ate kami, Bapanto, Badi, ras permain i bas kelawesen anak kami Berlaba Purba enda. Sebab megati jumpa bas gereja, megati jumpa bas dahin-dahin. Terlebih-lebih megati kami jumpa i bas ndahiken dahin kalimbubu kami, Perangin-angin Jinabun, Perangin-angin Kuta Buluh. Jadi enda pagi enggo kami terdaram-daram. Enggo kami enda paksana teran sora. Pagi kedun enda enggo teran ayo. Lit pagi dahin-dahin kalimbubunta Tambar Malem. Uga pe i ja nge anak ndai ate kami. I ja nge anakku Berlaba Purba, Bapa Ami Purba ndai pagi ate kami. Tapi di balik si e kami ngataken bujur ka man Tuhan. I bas iluh bas mata denga pe ngasup kita ngataken bujur man Tuhan. Bapanto, Badi ras permain. Engkai maka ngasup kita ngataken bujur man Dibata ning kami? Keleng kal ateta Berlaba enda. Seh sebulan kurang lebih iarak-arakndu anak kami Purba mergana ras permain ras kempu kerina. Sung malem nge ate, tapi turun ka kesehatenna. Piga-piga kali kami besuk ku rumah sakit pon, lanai kami banci erkuan. Uga pe ban lanai banci erkuan. Ayo e ngenca banci tatap kami arah kaca pembatas. Jadi bage man bandu kerina, senina kami si pemeren Purba mergana Purba si Rulo. Kami pe seninandu, morah ate kami, ceda ate kami bas kelawesen anak kami Berlaba Purba enda. Jadi, alu bage tentu, selama ia sakit di rumah sakit pon selama kurang lebih sebulan pe, ertoto kita gelah ibereken Tuhan jalan keluar malem. Kami pe notokenca, kerina keluarga notokenca. Tapi ternyata bas wari si nderbih ciger wari, enggo cidahken Tuhan kuasaNa. Kelengen ate Dibata nandangi Bapa Ami enda asa ateta keleng ernin ia. E maka rebih enggo idilona lawes anak kami Berlaba Purba nadingken kita. Dage diri enggo bage turi-turinna, Berlaba Purba enda sitaruhken me kari ku bas pengadi-ngadinna ku makam. Tentu harus ipikirken ku bas wari si reh enda. Ning kami lebe man permain, Nande Ami Purba. Uga kam selama enda paguh, uga kam selama enda tegar, uga kam selama enda bertekun i bas ngarak-ngarak Berlaba Purba selama ia sakit. Baik ia sanga sadar denga, bage pe terus ku bas lanai sadar. Megegeh permen enda. Melala teman-teman reh, kade-kade reh mereken kekuatan. Tapi memang bagi kata kami ndai, adi si ertoto, si mengharapken Tuhan menjawab doa, lanai terkira. Tapi bagi kata kami ndai, totonta ndai kerina ibegiken Dibata, tapi peraten Dibata si jadi. Jadi adi bage ku wari-wari si reh enda, khususna man bandu permen kami nande Ami, uga kam selama enda megegeh, uga kam selama enda tegar menghadapi sakit penakit anak kami, ku wari-wari si reh enda, khusus man permen kami, lebih kam tegarna. Kam serayan Tuhan, cidahken makana i bas menghadapi duka cita enda ku wari-wari si reh enda, Tuhan saja si ban jadi penggurunta. Tuhan si jadikan penalomenta. Tuhan kita andalkan. Tuhan ingantar pengendes. Gelah alu bage ngasup kam kerina menghadapi duka cita enda. Banci pagi nese-nese sitik ia bagi embun merpagi-pagi. Jenari man bandu, Bapa Anto, kam jenda Bapa Anto, ndiher kang rumahndu. Adi badi gua pe mulih kang ia pagi ku kutana. Kam jenda ulih-ulihi usur agindu e. Gelah ola akapna ia kelungunen, gelah ola akapna ia sisada. Bage pe man permen kami, Hanna barangkali juga banci terdekahan i jenda guna njagai ngarak-ngarak permain bapa, permain nande Ami. Jadi ma bage me maju, bage me badi. Ya, jadi kami tegun si pemeren, sibar-sibar bage ngenca kami beluh erbelas. Mejuah-juahlah kita kerina tadingken anak kami enda. Sehat-sehat kita kerina, kam pe Purba mergana ras permain keluarga. Sehat-sehat, mejuah-juah kam itadingken kekelengenta bapa Ami Purba enda. Jadi katangku enda kata tambahen, ape denga kita nambahisa kita si pemeren. Perpulungen si ikelengi Tuhan, perpulungen kita paksa enda kita erceda ate. Si nihamati kami kam, kekelengen kami, kalimbubu kami Tambar Malem mergana pe kam erndobah. Bage pe puang kalimbubu kami Milala ras temanndu sendalanen kerina. Bage pe man kam orang tua kami, bapa kami Purba mergana ras temanndu sendalanen kerina kam, bapa kami. Sentabi kecuali mama nde kalimbubu ka sekali jenda. Nande, bage pe kam kerina bapa. Adi kerna kelawesen bapa, pasti kita merasa kehilangan nande. Tapi aku yakin ande nande beru Ribu kuat ia, gegeh beru Ribu e. Sieteh maka tentuna secara manusia pe ta kerina kita merasa kehilangan, termasuk kami pe. Anakna tah bapa jenda merasa kehilangan i bas kelawesen bapa. Adi masalah kenangen ras bapa, sang anak perana denga pe kami Pondok Labu ras kami rusur. Bage pe bapa ndai enggo kerina ngerana kerna pelayanenna pe luar biasa, terakhir ia guru sekolah minggu, bage pe pengurus sekolah minggu pe Kebaron Lama. Jadi bas sada enda nande tentuna kita merasa kehilangan, melala kenangen-kenangen denga si rasaken i ja bapa enggo lawes nadingken kita, teman geluh nande kami ras bapa. Tentunya adi banci min terus denga ateta ras bapa nande. Tapi nina Tuhan, "Kelengen ateku bapa enda," nina Tuhan, "ras aku ia," nina. Jadi secara iman percaya kita, tahu kita ku ja perlawes bapa, pasti enggo ibereken Dibata ingan si mejile, i samping Dibata ia i surga. Janah pe nina kata Dibata pe, bapa enda enggo menyelesaikan pertandinganna nande. Dengan segala perjuangannya, dengan iman, dia sudah selesai bertanding. Sampai pada titik akhir, enggo ras Dibata ia. Jadi enda pengharapan kami nande, megegeh kam, sebab bapa enggo ras Dibata. Pengharapan kami, teruslah pelayananndu, lanjutkenndu terus nande. Kam pe selaku diaken emeritus pe tengah-tengah perpulungen GBKP Kebayoran Lama. Tek kami bahwa nande beru Ribu enda pasti megegeh ia i bas ngalo-ngalo situasi bagenda. Harapan kami tetap terus berpengharapan setia man Tuhan nande, maka kam pe banci lampas terapul. Enda me banci peseh kami, bage pe man bapa kami kerina, Bapa Anto, bage pe Bapa Uda, ras kerina kam Purba mergana orang tua kekelengen kami. Bagenda me dage Bapa gundari nderbih kita enggo teran sora, gundari kita teran rupa. Pengarapen kami, bagi ndai si kata lebe ndai, tetaplah huli-hulindu kari nande ras agi kami kerina, Pa. Ja enggo kelawesen bapa kami. Enda banci pesan kami, megegeh kam kerina, bapa kami Purba mergana ras kerina, bage pe nande kami kerina. Toto kami sehat-sehat kam, cuah-cuah kam i bas kelawesen bapa enda bage pe kami kerina si tadingkenna. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Oke, baik. Bujur si bas kesempatan enda. Pertama-tama kataken kami turut berduka cita i bas kelawesen nini bulang piga-piga wari si lewat. Terlebih man Ribu kami, sehat-sehat kam Ribu, bagem toto kami kempundu, bage pe kam pe bulang, kam pe sehat-sehat terus kelebe bulang. Jadi aku pe labo kena ngerana si barem, bujur bulang. Tambah ini. Ya, perpulungen si erceda ate, si bas ciger wari enda amin iluh pe bas mata denga. Jadi kami tegun si paribanen si pengalon ngerana jenda man kam, bapa kami, senina kami Purba mergana. Sekalenda labo kam ngenca si erceda ate, Pa, senina kami, tapi kami pe jenda kerina ikut ngenda erceda ate kerna kelawesen bapa enda, bapa Ami. Kuturiken sitik, aku terakhir jumpa ras bapa enda bas kerjanta sange, Pa, asum aku pempoken si mama Baposi. Je kuidah bapa enda tempa labo lit kuidah sakitna kai pe. Erbual pe kami bage lancar denga kuidah. Sehat, labo lit kuidah keluhen kai pe. Tapi memang, mindo maaf kal aku enda, Pa, sentabi kal, kerna bapa enda sakit di rumah sakit PON, e la kal kudat beritana. E maka nderbih jam 11 maka enggo kudat beritana arah WA-ndu kam perpulungen Purba enda arah bebereh Bapa Nemar Purba. Ngera-ngeranai kami jem kal kudat beritana enda, Pa. Jadi bagem, Pa, bagem ia ceritana. E maka nderbih nai pe pulung kita bas Pondok Labu, cerita kam kronologis kerna penakit bapa enda. Jem maka kueteh kai penakitna 2 bulan terakhir enda. Bage gia, Pa, bagi katandu ndai, Bi, enda, bagi ceritandu nderbih nai, enggo me enda upaya tambar kai pe kerina dokter si nangati, enggo me enda semaksimal mungkin bandu. Jadi, sekalenda peraten Dibata nge enda si jadi man bapa Ami. Bage me ia, Bi, bas sada enda kami pe erpengarapen man bandu, sabar kam, kuat kam ngaloken si bagenda rupa. Nce tek kami, kam pe bas serayan Dibata, uga kam emeritus, tek kami bas sada enda rupa ngasup kam mengadapisa, enggom kam megegeh bagelah. Sebab enda labo peratenta manusia, enda me si terbaik menurut Tuhan man bapa enda. Jadi, bagem, Bapa Ami, selamat jalan kam menghadap Tuhan, Pa. Kami pe jenda kerina tadingkenndu, ras bas anak-anakndu, kerina ras kempundu, sehat-sehat kami kerina, bage ka pe banci ka kita kari bas kerja-kerja kai pe deban banci denga kita pulung kerina. Bagem bas kami nari, Pa, Bi, bujur melala. Perpulungen si erceda ate, aku suruh ngerana jenda situhuna. Lanai kubeluh ngerana agi. Pagi-pagi ndai erdalan aku. Lanai lit temanku. Ras kami rusur ras bapa Ami enda. me idahndu kami rusur. E maka adi kata-kata kebenen ningen, labo kami. Kerina kal kita kebenen. Apalagi bagi aku, temanku erdalan, temanku lit dahin, temanku. E maka lanai bo situhuna aku beluh ngerana, tapi kam saja ngerana nina enda. E maka sada ngenca siarapken kami, tabah kam agi. Ola kam terolah-olah, melala dahinta. Melala dahinta i bas Saitun, i gereja. Adi seninangku enda enggo sikap ia ras Dibata. Kita kalak si erkiniteken, maka enggo tek kita Bapa Mega enggo ras Dibata. E maka jaga kesehatenndu, aku lanai kueteh kai pe ngerana. Lit pe dahin lolo itadingken senina kami enda. Tek kam nterem kita. Labo pagi kai pe masalah. Ertoto kita ras-ras man Dibata, maka kam sehat-sehat bage pe anak-anak, gelah kempu kerina. Jadi, ula kam terolah-olah, kai dahinta si dahiken, ras-ras kita kerina, kai lit masalah, ngata kam man kami, nterem kita enda kerina. Ma bage dage, aku pe lanai beluh ngerana, si erbagem bujur ras mejuah-juah kita kerina. Sehat kami agi, sehat kam. Bujur. Perpulungen si ikelengi Tuhan, perpulungen si ermorah ate. Kila, jenda enggo tenahkenndu kami kerina bas wari si la erpudun enda kila. Seh kal morahna ate kami kila. Tahun 76 nari kila ras kita kareta. Ras bibi nande ntue kila. Anak perana nari kam. Jenda sirang kita nindu kila. Kila si mbacar si la pernah senyum katawari pe, si la pernah kita banna teransora de jumpa. Jenda nari pagi lanai permen nindu kila. Bage kepe nggeluh enda ri. Lawes-lawes sada, lawes-lawes sada. Ami, Agi, Advan, megegeh kam. Bapanta enggo leben lawes nadingken kita, nake. Temani nandendu e ya. Hibur kena ia. Lanai bo kueteh kai si man belasenken man bana. Ya, semangat kam kerina ya, Advan. Semangat kam sekolahndu gelah malem pagi ate bapa lawes pe kam, nakku. Agi kakana, anakku kuakap kerina. Bibi nande ami megegeh kam ya. Kai pe la lit kurang, bibi. Sabar kam, megegeh kam. Ia enggo seh padanna ras Dibata, ia enggo sehat, enggo malem atena. Bage pe kam kila bapantu, bibi nande antu. Bage pe kila uda. Sabar kam kerina, ras kerina kam sangkep geluh Purba mergana. Memang morah kal ateta, tapi enggo seh janjina ras Dibata. E maka, sehat-sehat kita kerina tadingkenna, mejuah-juah. Selamat jalan, kila, selamat jalan. Bujur. Bujur bas kesempatan si ibereken man kami. Untuk Bibi, Bi, doa kami Bibi tetap kuat. Tuhan memberikan penghiburan. Tuhan yang memberikan kekuatan, ketabahan buat Bibi untuk menghadapi ini semua, karena kita percaya, kita percaya bahwa Kila sudah bersama dengan Tuhan, Tuhan akan memberikan yang terbaik. Untuk tetap sehat ya, Bi, tetap semangat. Bibi menjadi teladan kami dalam menjalani kehidupan ini dengan penuh karya, supaya kami boleh mencontoh dan teladan Bibi dalam segala hal. Buat agi-agi kami, Ami, Agi, dan Harvan, tetap semangat, tetap sehat, tetap ersada arih, jaga Bibi, dan sukses senantiasa di dalam perlindungan Tuhan. Ini doa kami, Bi, supaya semua tetap baik keadaannya. Tuhan yang memberkati. Bujur.